Helo a croeso I Gymau Retro a heddiw ni'n ei chwarae Asterix a Obelix. Rydw I wedi darllen y comics A fi wedi gwylio'r ffilm o hyn. A fi'n meddwl bydd y gêm yn dda. rwy'n edrych ymlaen I chwarae fe. Wow. So fi'n Obelix a Rydian yn Asterix. Wow. Yna'n cool. Ai. Wow. Wow, na fyna. So fi'n meddwl be ni'n neud mewn y gêm hyn yw mae'n fel Mario ond gyda hyn yn lle. O, sut fi'n... Sgalau? Ie, Fi'n gael sgalau. sgalau. Hey! Okay. So eisiau mynd na gael fe. A dy cario ymlaen. Ti'n mor fel... Sgalau, just can. Okay. So fi'n meddwl fi'n rhaid mwy cryf mas o ni. Fi'n meddwl. Ond ti'n ar un. Fi bron i Mario yn trio cymryd rhain. So... Fi'n meddwl hwnna. Fi'n hoffi'r gêm hyn. Gwylio mas. Nawr. Wel, yes. Ti ddim ar... So mae'n y gêm yn... ni'n cael 3 live mae'n dweud at y top. Hynna'n gêm dda iawn. Ie. Ti gael... So nawr ti'n cael... So fi'n cael 2 life ar ôl Mario wedyn a Rydian yn dal cael 3. Fi'n meddwl hwnna'n diwedd y rownd, ond fi'n meddwl fydden ni'n mynd I wneud rownd arall. Roedd hwnna'n rownd dda iawn. Fi'n edrych ymlaen I chwarae y rownd nesaf. Wow! So wedyn edrych much mwy galed na'r un arall. Ble fod y fi? Yn edrych yn galed. Fi'n meddwl... Fi'n meddwl ni angen symud fyna ni ffili stopio symud. A ni'n cael un... Hey! Ni ffili marw, ni angen... Ni angen trio avoid o popeth. Ti dal mynd I ei? Mae Rydian dal yn mynd trwy hyn. Sut fi'n dal neud o? Wow! Hynna. Fi'n meddwl os fi'n... Rydian yn ei much worse na ni wedi ar y tro gyntaf ni. Ar ail. Hynna'n galed. Fi ddim yn siŵr sut ti'n Sut fi'n dal? Fi ddim yn gwybod sut fi'n neud e. Ti'n gallu marw hefyd. Rydian yn neud e. Nawr ti jyst angen ddim cael ei Fi'n... lladd. Edrych Dwi'n meddwl os un mwy yn bwrw ti'n mas. Ni 2 angen creu fe nawr heb cael ei bwrw unwaith I wneud e. Be? Edrych fel fi'n dim ond... Os fi di gwastraffu y lives fi, so nawr mae'n just Rydian. Os Mario eto, then ni mas. A bydd hwnna'n diwedd y rownd. Come on. Come on, Asterix. No! Ni'n mynd I un rownd a nawr mae'n game over, so diolch am gwrando a gwyliwch mwy o ein fideos. Hwyl fawr.